Ya para, ya paren. Se me cayó también. Ahorita anda por Guatemala. Como de parte de trabajo anda viajando. Ya casi le daba en la cara con el teléfono a un muchacho que iba ahí y ahora le hizo. Y vamos para arriba, para, ¿cómo se llama? Para el Pepeto. Para el Pepeto. Guárdalo, es que a mí me da vómito comer en el, es que me da vómito comer en el carro. Ay, guárdamelo. Sí, aquí sube el mototaxi.
Run. Run. Para creérselo de carro ya es lo mejor. De carro ya es lo mejor. ¡Ay! ¡Ay, Dios! Aquí así habla. Está seco el río. Tiene tierra.